Deuteronomi bung 28. Thumanna vualzawlnate. Huan hichi a hong hi ding a, Toupa na Pathian aw hoihtak a na ngaihkhiak ua, tuni a thu ka hon piak thupiak tengteng pilvang tak a na zuih uleh, Toupa na Pathian un leitung nam tengteng a tungnung pen in a hon bawl ding hi. Toupa na Pathian uh thu na zuih peuhmah uleh, hiai vualzawlna tengteng na tung uah a hong tung dia, a hon zui ding uhi. Inn lam leh gam lam ah vualzawl in na om ding uh. Na gil ua gah, na lei ua gah, na ganhon, na bawngpi leh na belam hon uh vualzawl in a om ding. Na bawm uh leh na tanghou mekna kuangte uh vualzawl in a om ding. Vakkhete vualzawl in a om ding ua, inn a hong lutte leng vualzawl in a om ding uh. Na melma nou hon doute Toupan a hon zohsak dia, nou hon dou dingin lampi khat ah a hong kuan ding ua, lampi sagih ah a tai kik ding uh. Toupan na buh inn uh tung uah na khut koihna tengteng uah vualzawlna thu a pe dia, Toupa na Pathian un a hon gampiak ah a hon vualzawl ding hi. Na kiang ua a na kichiam bangin Toupan amah adingin nam siangthou dingin a hon hihkip ding. Toupa na Pathian uh thilpiakte na zuih ua, a lampite na zuih phot uleh, huchiin leitung a miten Toupa min a sap na hih uh chih a thei ding ua, hon lau ding uhi. Nou piak dia na pi leh pute uh Toupan a na chiam gam, na gil ua gah, na ganhon gah leh na lei gah uh Toupan nakpi takin a pungsak ding. Toupan a hun geihgeih in na gam uh vak ding, vuahtui hon pe ding leh na khut koihna tengteng uh hon vualzawl dingin a van goubawm hoih a kihongsak ding hi. Huchiin nam tampi na leitawisak ding ua, nou bel na leitawi kei ding uhi. Toupan a mei hilou in a lu in hon bawl dia, a nuainung hilou in a tungnung na hi ding uhi. Toupa na Pathian uh thupiak tuni a ka hon piak ngaikhia a pilvang tak a na zuih uleh, tuni a ka hon thupiak mah bang a taklam hiam veilam hiam a pathian dangte zui leh nasem dia na pialsan kei peuhmah uleh, thumanlouhna gahte. Himahleh hichi a hong hi ding a, Toupa na Pathian uh aw hoihtak a na ngaihkhiak louh ua, tuni a ka hon piak thupiak tengteng pilvang tak a na zuih kei uleh, na tung uah hiai hamsia tengteng a hong tung dia, hon pha nawn ding uhi. Inn lam leh gam lam ah hamsia na thuak ding uh, na bawm uh leh na tanghou mekna kuang uh hamsia thuak in a om ding uh. Na gil gahte, na lei gahte leh na bawngpi uh leh na belam hon gahte hamsia thuak in a om ding uh. Na pawtkhete uh hamsia thuak in a om ding ua, a hong lutte leng hamsia thuak in a om ding uh. Toupan na tung uah, na khut koihna tengteng uah hamsia, buaina leh salhna a hon sawl dia, na vuallel ding ua, na mangthang pah ding uh, na thilhih giloute uh ua kei na hon paisan ziak un. Luah dia na lut gam ua kipan a hon hihmanthat masiah Toupan na lak uah hipi a lengsak gige ding hi. Toupan kum zawnna, khosik bawkna, sat huthutna, namsau keuna leh muatna in hon gawt dia, na manthat vek masiah uh hiaiten a hon delh ding uhi. Na lutung ua vandal ahi dia, na nuai ua leisik ahi ding. Toupan na gam vuah uh leivui leh vut a suaksak ding a, na manthat masiah uh van apan na tung uah a hong ke ding hi. Toupan na melmate uh lakah hon hihniam dia, amaute dou dingin lampi khat ah na kuankhe ding ua, lampi sagih ah na taikek ding uh. Leitung a lalgamte laka paihkhiak in na om ding uhi. Na luang uh tungleng vasa tengteng leh gamsa tengteng nek ding an ahi dia, mi kuamah in amaute a delhmang kei ding uh. Hihdam theihlouh Aigupta meimatum chithak bawkna leh vunthak in Toupan hon gawt ding hi. Haina, mittawtna leh lunglelhna in Toupan a hon gawt ding. Mittaw in khomial a maimai a bangin sun khovak nangawn ah na maimai ding ua, na khosakna uah na lamzang kei ding uh. Nuaisiah ding leh gallak ding phetin na hi ding ua, hon hunkhe ding kuamah a om kei ding uhi. Zi na kham ding ua, midangin a kithuahpih ding uh. Inn na lam ding ua, na luah kei ding uh. Grep huan na bawl ding ua, a gah na ne kei ding uh. Na mitmuh un na bawngtal un hon gohsak ding ua, a sa na ne kei ding uh. Na mitmuh un na sabiltung uh thagum a suahsak in, thugum ua a suahsak na hi ding ua, piak kik na hi kei ding uh. Na belam uh na melmate uh piak ahi ding, hon hunkhe ding kuamah a nei kei ding uh. Na tanute uh leh na tapate uh namdangte piak ahi ding ua, nitumin amaute ngaiin na en vungvung ding ua, na et-etna lam un na mitte uh a vai ding, bangmah lah hihtheih na nei kei ding uhi. Na laigelh na sepkhiak tengteng uh na theihlouh uh namin a ne khin dia, hihgentheih leh hihsiatin na om gige ding uh. Hichiin hiai thil muin na hailouh ding uh, na hailouh ding uhi. Toupan na khuk uah, na khe uah hihdam theihlouh meimatum a hon veisak dinga, na khepek ua kipan na lusip tanpha un nou leh na kumpipa uh nangawnin na pipute ten a theih ngeilouh uh nam kiangah Toupan a hon pi dia. Huaiah pathian dangte, sing leh suang pathiante na na sem ding uh. Toupan hon pi mang dinga, nam tengteng lakah lamdang chih leh puan, paunak leh a selam a gentehna hong hi ding uh. Lou ah buhchi tampi na kuan khiakpih ding ua, tawmchik kia na la ding ua, khaupein a ne gai vek ding hi. Grep huan na bawl ding ua, na kem ding ua, himahleh a uain na dawn kei ding uh. Grep lah na lou kei ding uh. Lungin a ne gai ding. Na gam tengteng uah olive sing na suan ding ua, himahleh a thau na nilh kei ding uh. Na olive gahte uh a pulh khin ding hi. Tanu tapa na suang ding ua, himahleh a sal a kaihmang a a om ding ziak un na ompih kha kei ding uh. Na theikung tengteng uh leh na leigah tengteng uh khaupe an ahi ding. Gamdang mi na lak ua tengte na tung uah a sang hiaihiai ding ua, nou na niam giaigiai ding uh. A hon leitawisak ding ua, nou zaw na leitawisak kei ding uh. Amau a lu ahi ding ua, nou a mei na hi ding uh. Hiai hamsiat tengteng na tung uah a hong tung dia, a hon delh dia, a hon pha dia, hihmanthat a na om masiah uh a thupiak leh a dan hon piak zui dia Toupa na Pathian aw na ngaihsak louh ziak un. Na tung uah leh na suante uh tungah tangtawn a dia chiamteh leh lamdang chih dingin a om ding uhi. Thil bangkim a na hong kiningchin ua leh Toupa na Pathian uh lungsim kipak tak leh nuamsa taka na sepsak louh ziak un. Huaiziakin noute hon dou dia Toupan a hon sawl ding na melmate uh gilkial dangtak leh vuaktang leh thil bangkim tasam kawmin na sepsak ding uh. A hon hihsiat masiah uh na ngawng uah sikhakkol a hon batsak ding uhi. Gamlapi apan kawlmong apan nou hon dou ding nam Toupa muvanlai ngumkiak bangin a hon sawl ding. A pau uh na theih louh uh nam, nam lauhuai melpu, upa leng khawksa lou leh tuailaite leng deihsak tuam lou, na ganhon pungte leh na leigah na manthat masiah uh a ne ding ua, buh, uain, thau, na bawng hon leh na belam honte uh a hawi kei ding uh. Na tung ua manna a hon tunsak tanin, na gam tengteng ua na muanpen uh, na kulh sangte uh a chip tanin, na kulh kongpi tengteng uah a hon um ding ua, Toupa na Pathian un nou a hon piak na gam tengteng ua na kulhpi tengteng uh a hong um ding uhi. Na melmaten hon um bichilh ziak un a hong hihmang batna uah na gil uh gah Toupan a hon piak na tanu na tapate sa na ne ding uhi. Na lak ua mi nunnem leh chingkam nangawn in leng a unaupa ahihkeileh a zi it a ompih lai a tate ngial tak leng a it kei ding hi. Bangmah a neih nawn louh ziakin a tate uh sa a nek ding kuamah a pe kei ding uhi. A hon umna uh leh a hon khelhchipna uah na melmaten na kulh kongpi ua a hon khelhchip ziak un, na lak ua numei chinou leh chingek a chinouna leh a chingikna ziak a lei leng sik nuam louin a pasal deih mahmah uh a tapate, a tanute, a pom lai, a tasen leh a tapiang lai dingte leng a en moh ding uh. Bangkim a taksap khit ziakin a sim nek ding. Na melmaten na kulh kongpi ah a hon lungkiaksak ziak un. Pathian in thumang dingin ngen. Toupa na Pathian uh min thupi tak leh lauhuai tak na lauh theihna ding ua hiai laibu tuang thu tengteng pilvang taka na zuih kei uleh, Toupan noute leh na suante uh tungah hipi lamdang tak, hipi leng gige damlouhna haksa tak leng gige chi a lengsak ding hi. Na lauh mahmah uh Aigupta gam hite na tung uah a lengsak nawn dia hon lenkip ding uhi. Hiai dan laibu a tuanglou damlouhna hi chiteng leng na manthat masiah uh Toupa na tung uah a lengsak ding hi. Vana aksi zah hita noute tawmchik kia na hong hita ding uh Toupa na Pathian aw na manlouh ziak un. Huan hichi ahi ding a, hon hih hoih ding a, hon pungsak dia Toupa na tung ua a kipah bangin hon hihmang ding leh bangmahlou hon suah dingin Toupa na tung ua a kipak dia, na va luah ding uh na lutna gam ua kipan suanmang na hi ding uhi. Toupa kawlmong apan kawlmong langkhat tanin chi chih lakah hon hihdalh dia, huai ah sing leh suang, pi leh pute uh tan a na theih ngeilouh uh pathian dangte na na sem ding uhi. Hiai namte lakah tawldamna na mu kei ding ua, na khe uh a dingin khawlna a om kei dia, huai ah Toupan lungtang ling, mit gim leh lungsim ngui hon pe zo ding hi. Na hinna uh lauthawng gige in a om dia, sun leh zanin lau gige in na om ding ua, na hinna un kitheihchetna a nei kei ding hi. Zingsangin nitak hita mai leh aw na chi ding ua, nitakin zingsang hita mai leh aw na chi ding uh. Thil lauhuai na lungtang un a lauh ding ziak leh na mit ua na thil muh ding uh ziakin na mu nawn kei ding uh. Na kiang ua ka chih lampi ah longin Aigupta gamah Toupan a hon pi nawn ding, huai ah na melmate uh sikhapa ding leh sikhanu dia zuak na hi ding ua, kuamah in a hon lei kei ding uh, a chi hi.